Savko on siis 1996. aastal asutatud ettevõte. Tegemist on pereettevõttega ja ta on siis asutatud Iirimaal. Nad disainivad ja toodavad siis 3-1 külvimasinaid ja nendele masinatele sobiliku biolagunevat kilet. Tegemist on siis selle sama biolaguneva kilega, millest meile enne eelmises ettekandes räägiti. 15% kogu kasumist on siis masinate müügist ja tervelt 85% ongi siis biolaguneva kile müügist. Ja Iirimaal siis kasvatatakse 95% maisist kasutades siis seda sama Samko-süsteemi. Nende meeskonnas on 60 liiget, kellest 35 on Iirimaal ja 25 inimest Hiinas, aga kuna nad tegutsevad juba üle maailma, siis tegelikult nad on pidevalt ka lennus ja seetõttu ei saanud ka Robert siia täna meie juurde tulla. Ettevõtte aastane käive on kuskil 10 miljonit eurot ja sel aastal saab neil siis tegutsemisest 21 aastat. Siin on siis üks näide sellest 3-1 masinast, et masin siis kõigepealt külvab seemne, seejärel pritsib ta umbrohu tõrjet ja tõmbab peale siis kile. Antud masin on siis 6-reaaline, ehk siis seal on need valged on külvi või seemne kastid. Ja traktori ees on näha siis seda umbrohu tõrje paaki. Neil on väga palju erinevaid masinaid, et kõige väiksemad on 2-reaalised ja suuremad ulatuvad isegi 8-reaalisteni. Neid kasutatakse väga suurtel põldudel ja ma tean, et peamiselt Kanadas. Lisaks müüvad nad ka sellised masinaid, mida nad on ise kasutanud põldkatsete jaoks, ehk siis kasutatud masinaid. Tänapäeval siis nad ongi juba tegutsemas 88 riigis ja nad on pidevalt arengus ja pidevalt kasvamas. Ja lisaks investeerivad nad siis palju aega ja raha ka sellesse, et teha erinevaid põldkatsetusi erinevates regioonides. Nii on neil siis need põldkatsed näiteks Kanadas, Euroopas, Hiinas ja ka Uus-Meremaal. Ja tänu sellele, et nad nii palju erinevates regioonides katsetavad oma süsteemi, siis saavad nad igale regioonile pakkuda välja parimat lahendust. Kuidas see siis töötab? Graafikul on X-teljel kuupäevad ja Y-teljel on temperatuurid. Sinise joonega on siis näidatud välistemperatuur ja rohelisega see kile all olev temperatuur. Ja on näha, et kile all nii mulla kui ka siis kile all olev õhutemperatuur on suurem välistemperatuurist. Ja mida suurem on siis mulla temperatuur, seda paremini on taimele omastatav fosfor. Ja seetõttu siis taim saab paremini kasvada. Samko on siis välja töötanud sellise 10-punkti süsteemi, mida nad alati jälgivad. Ja esimene punkt on siis see, et kõigepealt tuleb kindlaks teha, mis regioonis, mis kliimatingimustes soovitakse siis süsteemi kasutada. Kindlasti tuleb siis välja selgitada, mis mulla tingimused seal on. Ja seejärel tuleb siis külvamise jaoks põld ette valmistada. Tuleb valida õige väetis ja õige kogus antud siis taimesordi jaoks. Ja kindlasti tuleb valida siis selle regiooni jaoks sobilik taimesort. Ja oluline on ka valida õige umbrohu tõrje. Kui kõik eelmised punktid on juba täidetud ja selgeks tehtud, siis saab valida antud regioonile või piirkonnale siis vajaliku selle külvimasina ja ka biolaguneva kile. Ja kuna nende masin on teissugune kui tavapärane külvimasin, siis pakuvad nad ka sellist võimalust, et nende enda koolitatud operaator tuleb koha peale ja näitab, kuidas külvimasin siis töötab. Ja seejärel pärast külvamist siis tuleb jälgida, et kuidas see taim kasvab ja teha ka analüüs, et Samko on ise alati väga huvitatud tagasisidest, et kuidas nende süsteem siis mingis regioonis töötab. Siin on jälle üks näide sellest töös olevast masinast, et see on siis 4-reaaline masin. 2,2 meetrit lai on see kile ja siin on need umbrohu
tõrjepaagid või need mürgipaagid taha, traktori taha kinnitatud. Siin on üks näide sellest biolagunevast kilest. Need augud on siis vajalikud selleks, et kui me seda kile maha laotame, siis õhk pääseb selle kile alt välja ja seetõttu see kile hoiab rohkem maapinna lähedaselt. Samuti on need vajalikud selleks, et kui on palavad ilmad, siis see liigne kuumus pääseb selt kile alt välja ja muidugi on siis vajalik selleks, et taimed saaksid selt välja kasvada, et see augud nagu nõrgestavad seda kile selle koha pealt, kus taimed välja kasvad. Ja siin ongi üks pilt, mis seda illustreerib ja samal ajal hoiab siis see kile veel seda mulla temperatuuri soojana, et seal on nagu head optimaalsed tingimused kasvamiseks. Siis rääkides sellest kilest endast, et biolagunava kile lagunemist siis mõjutavad erinevad keskkonnatingimused, nagu temperatuur, tuul, UV-kiirgus ja samuti noh, see, näiteks kui taim kasvab sealt välja, et see mehaaniline lagunemine. Samko kile eluiga on reguleeritud, kontrollitud siis sellist ainetega nagu TDPA, millest ma kohe räägin. See ei sisalda raskmetalle ja ei ole keskkonnas toksiline. Ta on saanud erinevate asutuste siis tunnustuse. Näiteks FDA on Food and Drug Agency, ehk siis USA toidu- ja ravimiamet. Ja näiteks on ta saanud ka Euroopa toiduohutuse ameti heaks kiidu. TDPA on siis inglise keeles Totally Degradable Plastic Additives, ehk siis otse tõlkes täielikult plastiku lagundamise lisaained, kui väga niimoodi otse tõlkida. Ja see tähendab siis seda, et sellele polümeeridele lisatakse juurde siis veel seda TDPA aineid. Säilivad kõik plastikule omadused, aga samas siis see kiirendab seda plastiku lagunemist. Lagunemine näeb siis välja seda, et need polümeerid hakkavad lõhustuma ja sinna seotakse hapnik juurde. Väheneb siis mehaanilised omadused nagu tugevuse, lastus ja venimus ning see plastik muutub vett imavaks ja rabedaks. Inglise keeles kutsutakse seda oxobiodegradationiks ja see toimub siis kahes etapis, et pärast seda, kui see rabe plastik on hakkanud lagunema, siis mikroorganismid hakkavad seda lagunenud plastikut siis sööma ja tekib süsihappe, kaas, vesi ja biomass. Ehk siis see on see põhimõte, mille järgi see TDPA töötab. On siis kindlaks tehtud, et TDPA ei sisalda raskmetalle nagu vask, arseen, elav hõbe ja nii edasi. Ja kiled siis kontrollitakse regulaarselt sertifitseeritud ja erapooletudes laborites. Ja on tehtud ka riskianalüüsi TDPA-s leiduvatele metallisooladele ja siis ka kinnitati, et tegelikult need soolab, mis seal kiles on, need on pigem taime kasvuks siis vajalikud. Ja. Siin on siis võrdlus, et vasakul pool olev taim on kasvanud kile all ja paremal pool olev taim on kasvanud avatud põllul ja on näha, et kile all kasvam taim on siis tugevam ja suurem. Ja samuti on siis kile all kasvaval taimel rohkem kaunu küljes, et vasakul pool on näha, et see taim, mis on kile all kasvanud, et seal on ligi kolm korda rohkem siis kaunu. Siin on ka üks võrdluspilt. Jälle vasakul pool on siis kile all kasvav taim. Siin on üks näide erinevatest aukudest, mida siis selle kile puhul kasutatakse, et erinevates regioonides kasutatakse erinevaid auke, et näiteks neil on mingid sellised vee jaoks mõeldud augud, et kui on väga sajune regioon, et siis vesi voolab sealt kile pealt ära, et ta ei kogune sinna peale. Ja näiteks on neil siis ka see vasakul paremal pool olev see grip hole on mõeldud selleks, et see kile hoiab maapinna ligi, et tuul ei puhuks seda ära, et see on nagu tuulistele regioonidele. Äh,
Kõiki kilesid siis kontrollitakse laboris ja kõik kiled töötatakse välja 3-aastase programmi raames. Erinevatele regioonidel on siis erinevatel taimedel on mõeldud siis erinevad kiled. Ja laborites siis kontrollitakse, kas ta on masinaga ilusti laotatav, kui hästi taimselt välja kasvab ja lagunemiskiirust. Maailmas on Samkol siis kokku 122 katselappi ja nad on mitmele poole rajanud ka ilmajaamased, et kontrollida siis sademeid, õhu niiskust, mullatemperatuuri, UV-kiirgust. Ja lisaks katsetavad nad siis kõik oma kilesid ka Iirimaa tingimustes. Selleks, et siis tagada suurim saagikus, on erinevate regioonide jaoks erinevad kiled. Ja siin on mõned näitad nendest, et näiteks kollane kile on mõeldud soojadesse piirkondadesse, kus on lühikese eluajaga taim, ehk mis kasvab kiiresti ja valmib kiiresti siis. Valge roheline algkile on mõeldud maisile, kuid nad on erineva lagunemisastaga ja mõeldud siis pigem soojadesse ja nisketesse piirkondadesse. Ja must kile on siis mõeldud mahedalt kasvatajatele, ehk siis see taim, mida me külvame, see peaks läbi aukuda saama valgust, aga umbrohi siis ei hakka kasvama, kuna tal ei ole valgust selle jaoks. Ehk siis see taim saab võistluses umbrohuga võidab. Ja lõpus on siis lause, et Samko onwards and upwards, ehk siis Samko edasi ja kõrgemale. Ehk nende eesmärk on ikkagi pidevalt laieneda. Aitäh!